Din yɛn niŋbu di na ʒi niŋ, din yɛn niŋbu di na ʒi niŋ, Koohohoho ka di mi ti niŋ, ka di mi ti niŋ, ka di mi ti niŋ. Kui! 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 The time is Swahili din la nɔ. This is Radio Akuma Dada Tuyumba Film Parlour FM, 85,000 plus 275 megahertz. The news presented by Akarma Mahmih Limpu Agape Naku Water Professor Kpampil Kwalwa Kukulai Kuwa Zure Batang Na Tang Chibili Sapa Yiri Binkpila Na Parinjɛ Na Shiro Papa Yaro. Now the news in details. Ti deei lahabali ni boliga polo ŋɔ ka doo daa chaŋ ti kuhi o paɣa yili hali chaŋ ti ŋmaai bet. N chaŋ ti ŋmaai bet ŋɔ kana ti yɔhim o paɣa ni o kpaŋ o maŋ ka o kahi o neen kura la zaa yina ti chaŋ nyoli ka dabili bahi. Ni dama zaŋ chaŋ zaawuni polo bet maa nyɛla din yɛn gbaŋgi. Ka ti kuli mali shii ʒiya ka doo gba zaa daa be nyɔhini polo ka bɛ booni a nyabu to ka o daa chaŋ ti ŋmaai loto ka daa kana ti kahi simiti kpalampihi yom na zaŋ sɔŋ n-niŋ.